Interesante pa wak kiko ta e base legal ku nan ta bin kuné pa sinta ku e komishon fiho djabièrnè awo, pasobra nos sa ku pa loke ta trata esei nada no a kambia. Un kos sí, e lei di supervishon finansiero manera ku el a wòrdu kambiá, adaptá dor di Parlamento, no a wòrdu presentá na Gobernador di Aruba pa ratifiká esaki i ku e echo aki e trayekto legislativo a yega na su fin. Ta un desishon firmá dor di Gobernador di Aruba kaminda ku e ta informá Parlamento ku Gobièrnu a disidí di no presentá e lei manera ku el a wòrdu kambiá den Parlamento pa wòrdu ratifiká. Dus poniendo un fin asina tambe. Dus nos tin awor aki un lei di supervishon finansiero, esun eksistente, pero esun eksistente su normanan ta yega te ku aña 2018, dus ainda no tin provishon legal anto pa por aktua pa e añanan 2019, 20 i 21. I esaki primordialmente ta loke ku nos a trese dilanti anteriormente. Esei no ta stroba Konseho di Minister di Reino pa tuma akshon. I kambionan ku Parlamento a hasi na e lei di supervishon finansiero ta ta krea impreshon ku Parlamento lo haña mas poder, pero esei apsolutamente no ta e kaso i nos ta wak esei tambe ku tur e menasanan di aanwijzing ku ta ta tin den e ultimo simannan aki.